Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na yom, uas tam sim no rov qab yog kuv Tub Zoo TV dua na. Hnub no ces kuv pom los yog tij laug tuaj mus thaij nas, ces kuv yuav tuaj mus thaij ib qho rau peb sawv daws ho tau saib. Thov nej txhua leej txhua tus ho caum kuv Tub Zoo TV rau tom ntej seb ho zoo li cas na yom. Tam sim no ces tuaj txog ntawm lawv thaij nas na yom, cov no ces cov pheb thiab nas ej na. Hnub no ces lawv ho tuaj thaij nas ze nyob rau ntawm kuv ces hnub no kuv ho tsis mus ua dab tsi thiab ces kuv thiaj li tuaj saib lawv na yom. Tib cov niag nas ej zoo zoo nkauj xwb os, tsis tau muaj tus na. Sawv daws puas tsis tau muaj tus tag nrho, puas tsis tau muaj txiv na yom? Leej twg xav tham los nug tau na. Ib tsoom niam tsoom txiv nyob rau ob cag teb chaws, teb chaws Amelikas na yom, thiab nej cov nrog nyob rau Amelikas xav tham ces nej kuj nug tau tuaj rau kuv Tub Zoo os, kuv mam li qhia npawb thiab kuv mam li hais seb lawv puas kam tham nej na yom. Nyob zoo. Wow, zoo nkauj luaj. Tus no lub npe hu tias Haj no na. Nyob zoo. Koj hu li cas ne yom? Hu Nkauj Mim no puas yog? Tab sis ib yam tias pheej pom pom mas tsis tau nug npe na yom. Lub npe ntxim tus neeg tshaj plaws li na, zoo zoo nkauj xwb os. Sim nug tus nram no ne, tus nram no tsis paub tias nws pom nws tuaj thaij thaij nas tab sis tsis tau nug nws lub npe na. Tus no haj yam zoo nkauj. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne yom? Kuv pom koj tuaj tuaj thaij nas tab sis kuv tsis tau nug koj na yom. Kuv lub npe hu Nyi no. Hu Nyi no puas yog? Koj lub npe zoo tshaj plaws thiab ntxim koj tus neeg tshaj plaws li na. Ntxim hlub tiag li yom. Puas muaj tiag me? Puas xav tham nrog Hmoob Meskas thiab? Lawv tsis xav tham los. Tsis xav tham los? Xav tham nrog Hmoob Nyab Laj thiab? Tsis xav tham los. Tsis mus yuav txiv li los? Muaj tsis yuav ces yuav tiag, tsis muaj ces yus nyob li no tiag. Yog tias muaj tus nyiam koj no koj puas kam nyiam lawv thiab? Nyiam tej zaum kuj nyiam. Koj lub fev ne hu li cas? Lub fev hu tias Iam Nyi no. Hu li cas no? Iam Nyi. Iam Nyi no puas yog? Iam Nyi. Wow, tus neeg ntshe kauv ib mev 55 li ntawd na. Tsis yog, kuv 1 mev 48. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Hnub nyoog tseem mos mos xwb, nej leej twg xav tham thiab xav nyiam los noog tau na yom. Kuv nrog tus tij no nws yuav nws lub keeb lawm na, ces nej txhua leej txhua tus nej pom los ho pab caum kuv thiab. Nej txhua leej txhua tus los pom saib, yog hais tias tus tij laug no nws ho tso ib co video tsawv nws ho tsis thooj li kuv no ces nej ho txhob xav li cas thiab ho pab mus txhawb nqa rau tus tswv uas tam sim no nws tab tom xiv no thiab. Ces nim no kuv thaij ib yam li kuv thaij mus ncig saib teb chaws tej, mus saib hluas nkauj poj nrauj tej ntawd kom ib tsoom niam tsoom txiv ho paub tias peb teb chaws Nyab Laj no ho muaj poj nrauj thiab hluas nkauj coob npaum li cas na yom. Es yog ua cas koj ho muab muag na yom, tsis xav ua los yog koj mam taus dua lub tshiab? Muab hais kiag hais tias yus muaj ob peb lub keeb no ces yus ib tug xwb no ces yus ua tsis tag npaum yom, ces yus thiaj xav tias muab lub no tso tawm xwb. Ces koj muaj ntau ntau lub keeb koj thiaj muab lub no tso tawm yom? Yog kawg. Ces nco qab nug koj npe hu li cas? Kuv lub npe tiag tiag no ces hu Suab no. Suab no na. Es kuj hu ib yam li lub YouTube no ces nws kuj hu tias Suab Yaj no yom, Suab puas yog? Yog kawg. Ces zoo siab.